Reka nongere mbasuze ke mbifurize kugira icyumweru cyiza, igitondo cyiza kandi kuri mwese. Twinjiye makuru yo muri rukerera, turi ku cyumweru tariki 14 z'ukwezi kwa 9 muri uyu mwaka wa 2025. Namakuru agiye kwitsa no kwibanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza kugaruka ku mirwano ya ramukiye muri Kivu y'Amajyepfo, n'imirwano yikaze mu bice bikikije uyu mujyi wa Uvira. Abarwanyi b'intare za Sarambwe bakaba bamaze kwigarurira imisozi igera kuri 3 ndetse bakaba bahise bahashinga ibirindiro byabo, batsinze igisirikare cya leta ya Kongo FARDC, Wazalendo n'igisirikare cy'u Burundi. Ibi turaza kubirambura, turaza kandi kubabwira yuko muri teritwari ya Masisi ni muri Kivu y'Amajyaruguru ibyago bikomeye cyane birimo kuvugwa ku mpunzi zahungiye Nyabyondo ziturutse mu bice bitandukanye. Ibi nabyo uraza kubisobanukirwa mu gihe uraba uri kumwe natwe hano. Turaza no kunyarukira muri teritwari ya Rubero, tubabwira yuko igitero cya ADF ahitwa Intoyo abagera ku 102 bose nibo bamaze kumenyekana ko abahitanwe n'iki igitero. Ubwicanyi rero buramaganwa bikomeye cyane n'imiryango ya societe civile muri ibi bice. Turaza kandi kugaruka ku nkuru ijyanye n'abantu bagera kuri 200 bapfiriye mu manuka z'ubwato. Ibi nabyo uraza kubisobanukirwa. Turaza kubabwira kandi ko abarwanyi b'umutwe wa 23 bakiriye abarwanyi benshi ba Wazalendo bari basanzwe bakorana n'igisirikare cya FDLR. Ibi nabyo uraza kubisobanukirwa. Ndaza kandi kukubwira ko leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yasubijwe amafaranga bivuga ko yari yaranyerejwe na Bwana Costa Amutamba. Ngibyo rero ibyo tugiye gusangira muri aya makuru yo muri iki gitondo. Mbere yo kugira gahunda rero winjiramo, mbere yo gupanga kujya mu kiliziya, mu materaniro n'ahandi hatandukanye, nyemerera tubanze dusangire aya makuru. Ni kuri Bendera TV, nge nitwa Mukadani wamaze kugera hano ukorera like mbibone. Ikindi kandi niba urimo kunyumva neza, nyandikira hasi aho ngaho umbwira uti ndakumva. Niba turi kumwe ubimbwire, ariko kandi butari no kunyumva nabyo unyandikire ubimbwire. Nguko rero ko tugiye kuzamuka mu kanya n'aya makuru ku buryo burambuye, ariko nyemerera tubanze tubigenze gutya. Reka anongere mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza. Aya makuru ni munyemerere tuyahere ku mirongo y'urugamba. Abarwanyi b'umutwe wa 23 bamaze kwigarurira imisozi igeze kuri 3 ni mu rukerera rwo kuri uyu munsi, ni muri Kivu y'Amajyepfo muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. None tariki 14 Nzeri muri uyu mwaka, imirwano ikomeye yongeye kuramuka aha mu bice bikikije uyu mujyi wa Uvira. Nahagana amasaha ya saa 10 za mu gitondo kuri uyu munsi, ubwo ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC, iz'u Burundi FDNB ndetse n'abarwanyi ba Wazalendo bagabaga cyase bagabye igitero ku birindiro by'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Abatangabuhamya bavuga ko ari igitero cyari kigamije gusunika abarwanyi b'intare za Sarambwe kugira ngo bajye kure y'uyu mujyi wa Uvira, ndetse ngo hagamijwe no kubambura bimwe mu bice abarwanyi b'umutwe wa 23 bafashe ahangaha. Ariko cyane cyane ngo gahunda yabo ikaba ngo yaruko batungura bakabagabaho ibitero. Rero babatunguye ubundi ngo bakabarasa bakamamara nk'uko bivugwa.
abarwanyi b'umutwe wa M23 rero ngo abaje nabo usangwa bari tayari basubiza inyuma ibi bitero by'abasirikare babambura imisozi ikomeye igera kuri 3 n'umusozi wa Kihumba, umusozi wa Rugezi n'umusozi wa Muturure. Iyi misozi rero ifite ibintu ivuze bikomeye cyane. Abarwanyi b'umutwe wa M23 biravuga yuko ngo bakimara gufata iyi misozi ngo bahise bashyira ibirindiro byabo, ndetse kandi imwe muri iyi misozi abarwanyi b'intare za Saramwe ngo bamaze kwasetinga radari zabo zigomba gucunga ibirimo kubera muri uyu mujyi wa Uvira 5/5. Bamwe mu baturage bagira bati twabonye igisirikare cya leta ya Congo FARDC cyumvikana kigaba ibitero cyangwa se gitangira kurasa, hanyuma ariko ngo baje kongera kubabona abarimo bakinagira birukanka. umwe mu baturage utuye ku musozi wa Muturure witwa Safari yabwiye itangazamakuru ko ngo saa 10 za mu gitondo aribwo bumvisha amasasu menshi. Agira ati twabonye FARDC na Wazalendo abatangira kwiruka mu misozi, ariko nyuma y'amasaha make ibintu ngo byaje guhinduka. Abasirikare ba M23 bari bafite imbunda nini cyane abasubiza ibi bitero inyuma. Ni nyuma y'amasaha make n'ubundi ngo igisirikare cya FARDC n'igisirikare cy'u Burundi batangiye gusubira inyuma, bamwe basiga n'imbunda aho ngaho. Abarwanyi b'umutwe wa M23 rero bakaba bamaze gushyira ibirindiro muri misozi. Amakuru yemezwa n'abayobozi b'inzego z'ibanze avuga ko M23 ikimara kuhirukana abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo muri iyi misozi ngo bahise bahashinga ibirindiro bishya, ni ku misozi ya Kihumba, Rugezi na Muturure, ari nayo misozi ngo yahise tayari ubu ngubu ijya mu barwanyi b'umutwe wa M23. Hose haranzwe no gushyira no kurasana hagati y'izi mpande zombi, ariko birumvikana byaje kurangira n'ubundi abarwanyi b'intare za Saramwe babashije kwegukana iyi misozi. Abaturage baturiye rero muri uyu mujyi wa Uvira kugeza ubu ngubu ubwoba ni bwose, batangiye kugira ubwoba gishyitsi n'ikidodo kubera iyi mirwano ikomeje kugenda isatira uyu mujyi. Hanyuma kandi bakavuga yuko ngo mu gihe barimo gusatirwa abarwanyi b'intare za Saramwe bashobora kurangira bigaruriye uyu mujyi mu bihe bya vuba. Ibi rero bikaba byongeye gutera ubwoba abaturage bo muri uyu mujyi wa Uvira, mu gihe bavuga yuko nk'aba bo mu bwoko bw'abanyamurenge bo rwose ngo Wazalendo zibamereye nabi cyane. Hanyuma reka dukomeze n'iyi nkuru twimukiye muri teritwari ya Masisi, ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko mbere yo kunyarukira muri teritwari ya Masisi, reka tubanze turebere hamwe by'iyi nkuru ivuga ko abantu bagera kuri 200 bapfiriye mu mpanuka ebyiri z'ubwato. Impanuka ebyiri z'ubwato zabereye mu ntara ya Equateur muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zishe abagera kuri 193, ni mu gihe abandi benshi ngo abakirimo gushakishwa. Izi impanuka zabaye ku munsi w'ejo bundi tariki 10 na tariki 11 Nzeri muri uyu mwaka. Hanyuma nk'uko guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yabisobanuriye itangazamakuru, ubwato bwa mbere ngo bwarohamye tariki 10 Nzeri muri uyu mwaka, burohamira muri teritwari ya Basankusu, ubwo ngo bwagonganaga n'ubundi abantu bagera kuri 86 biganjemo abanyeshuri barapfuye.
hatabawe icyakora ngo abagera ku 10 abandi benshi baburirwa irengero gusa umubare wabo wari wamenyekana. Bivugwa ko impanuka y'ubu bwato yatewe nuko ngo bwari butwaye abantu barenze ubushobozi bwabwo no kuba bwarakoraga urugendo mu mwijima kuko ngo hari nijoro. Umuyobozi wa societe civile ikorera muri Basankusu yitwa Nelson Joseph Kayoko Rondo yagize ati gutwara ubwato mu ijoro ntibyemewe ariko ntibyubahirizwa. Impanuka ya tariki 11 Nzeri yo yabaye ubwo ubwato bwari butwaye abagenzi hafi 500 bwafatwaga n'inkongi burohama mu ruzi rwa Kongo ahegereye muri teritwari ya Rukorera. Leta ikaba ngo yarashoboye gukura mu mazi imirambo 103 itabara abagera kuri 209 abakiri bazima. Minisitiri ushinzwe imibereho myiza y'abaturage akaba ari muri iki gihugu yatangaje ko mu gihe ibikorwa by'ubutabazi bikomeje ngo hari abagera ku 146 bari muri ubu bwato bataraboneka. Ibintu bikomeye cyane Reka rero noneho tunyarukire muri teritwari ya Masisi nkuko mukanya nari mbibasezeranyije babwiriye ko abaturage bavuye mu bice bya Kashovo, Nyange, Ruhinzi na Rutsiku ni mu karere ka Masisi bahunze imirwano. Ubu hakaba habayeho bakaba bavuga ko bari mu ubuzima bugoye. Bamwe bacumbikiwe mu miryango y'abaturage bo muri Nyabyondo, abandi basanganira ubuhungiro mu nsengero ndetse no mashuri yo muri ako gace ka Masisi mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru. Nk'uko umwe mu bayobozi baho ngaho yabitangaje, abaturage ngo baje Nyabyondo kuva ku ya 10 ngo kuva ku wa gatatu tariki 10 Nzeri bakirwa n'abaturage uko bashoboye nubwo ngo nabo bari mu buzima bushaje kandi budafite byinshi kubera iyo myitwarire y'ukutagira aho kwihisha. Bamwe mu mpunzi bajyanwe mu miryango y'abaturage, abandi bagira inshuti zabo barijyanira. Kugeza ubu rero ibintu bikomeje kugenda bikomera, ibintu bikomeje kugenda bifata urwego rwo hejuru. Ngibyo rero hanyuma rero reka twerekeze no muri nkuru yo muri teritwari ya Rubero. Biravugwa ko igitero cya ADF Intoyo cyahitanye abantu bagera ku 102. Hanyuma rero komite cyangwa komisiyo cyangwa se ikigo gishinzwe uburenganzira bwa muntu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakaba abamaganye ubwicanyi. Ikindi kandi inama y'abepiskopi gatolika bo muri Kongo Seniko nayo yamaganye ubwicanyi nk'ubwo bukorerwa abantu b'inzira akarengane. Bukaba rero ubwicanyi bwabereye mu mudugudu wa Ntoyo ni mu karere ka Rubero ni mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, aho hantu abo bantu ngo 102 ibishwe n'inyeshyamba za ADF mu ijoro ryo ku itariki 8 rishyira ku itariki ya 9 Nzeri muri uyu mwaka w'2025. Mu itangazo ryashyizweho umukono na Monseigneur Donatien Nshore n'umunyamabanga mukuru wa Seniko, agira ati Seniko yongeye kwamagana byimazeyo
kwamagana byimazeyo abaturage barimo kugenda abahonyorwa kandi bakicwa umusubirizo n'urubozo. Ibi rero ni ibintu bibabaje cyane. Kuva ku itariki 30 Ugushyingo mu mwaka w'2021 ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC n'iza Uganda UPDF ziri mu bikorwa byo guhashya ADF n'indi mitwe y'inyeshyamba ikorera muri ako gace, gusa biracyakomeje kugorana. Ngibyo reka ubwo tuvuye muri ibi ngibi twerekeze n'ahangaha muri aya makuru avuga yuko abarwanyi b'umutwe wa M23 bakiriye abarwanyi benshi ba Wazalendo bakoranaga na FDLR. Umutwe witwaje intwaro wa Wazalendo umutwe witwaje intwaro wa M23 urwanya ubutegetsi bw'Kinshasa uravuga yuko wamaze kuyungwaho n'abarwanyi ba Wazalendo bahoze bakorana na FDLR. Aba rero bakaba baje ngo kubiyungaho kugira ngo n'ubundi bafatanyirize hamwe kurwana urugamba rumwe kandi ngo rufite igisobanuro kimwe kandi nyacyo. Abarwanyi barimo abayobozi bo muri UPCRN bakoreraga muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Hakaba nk'uko byagiye bisobanurwa, hakaba n'umuvugizi nk'uko byagiye bisobanurwa n'umuvugizi wa M23 mu rwego rwa gisirikare Lieutenant Colonel Wiringoma ku itariki 10 Nzeri muri uyu mwaka. Abishyikirije abarwanyi b'umutwe wa M23 harimo General Hakizimana Burije cyase Hakizimana Bureje, hakaza Colonel Heritier Hakizamuhashi, hakaza n'uwitwa Majoro Hakizimana, hakaza na Habineza Ndize Jean Baptiste ukorera muri polisi ndetse na Major Bosco Baraka. Reka rero dukomeze n'aya makuru tubabwire yuko harimo kandi n'abandi benshi bakomeje kugenda bishyikiriza abarwanyi b'umutwe wa M23. General Burege yasobanuye ko yakoreraga UPCRN mu gace ka Ruhinzi hafi ya Bukombo. Abangaba bose rero bakaba bamaze kwishyikiriza abarwanyi b'umutwe wa M23. Reka rero twongere tunyarukire Kinshasa ku murwa mukuru w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tubabwire ko leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yasubijwe amafaranga yari yaranyerejwe na Bwana Mutamba wahoze yari Minisitiri w'Ubutabera muri iki gihugu. Lao Bank yamenyesheje umushinjacyaha mukuru mu rukiko rusesa imanza rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko yamaze kohereza kuri konti ya leta miliyoni 19 z'amadolari zari zaranyerejwe na Constant Mutamba Tungunga wabaye Minisitiri w'Ubutabera muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aya makuru rero akimara kujya hanze yabaye nkaho abantu abanza kutayumva neza, ariko aya makuru agaragara mu ibaruwa abanyamategeko b'iyi banki bandikiye uyu mushinjacyaha ni Firmin Mvone Mambu tariki 5 Nzeri muri uyu mwaka, abashingiye ku mwanzuro w'urukiko. Lao Bank isobanura ko aya mafaranga yari kuri konti ya sosiyete yitwa Zion Construction yasubijwe ku y'ikigega Afrivao cyashyizweho na Minisiteri y'Ubutabera kugira ngo amafaranga agishyirwaho azifashishwe mu guteza imbere abaturage bo muri Kisangani.
kugeza ubu ngubu rero uyu bwana Constant Mutamba akaba yaramaze guhamwa n'ibyaha ndetse kugeza ubu ngubu ntagihindutse bikaba bivuga yuko ngo ari hafi gutangira ibijyanye n'ibihano bye. Ibi twabigarutsemo inshuro nyinshi ntago turi bisubiremo cyane, ariko niba wumva hari icyo twagusobanurira twandikira hasi aho ngaho ukatubwira, ubundi tukaba twagira ibyo tugusobanurira. Ndabashimiye cyane rero, reka mbifurize kugira icyumweru cyiza, mwese mugira amahoro n'amahirwe, abagiye gusenga musenge neza, abagiye mu zindi gahunda namwe zibanogere zose. Bye, ciao ciao.